Suhtle oma perearstiga digitaalselt. Kas teadsid, et lisaks helistamisele ja e-kirja saatmisele saad nüüd oma perearsti keskusega suhelda ka digiteenindusplatvormi kaudu? Olukorras, kus sinu tervisemure ei vaja kiiret sekkumist, on digiteenindusplatvorm parim kanal oma pereõe või arstiga suhtlemiseks. Sisenedes terviseportaali saad vaadata, millist platvormi sinu perearsti keskus kasutab. Edastatud info põhjal saab perearstikeskuse meeskond hinnata, kas pöördumise saab lahendada digiteenindusplatvormi kaudu. Perearstikeskuse digiportaali abil saad suhelda perearstikeskusega sõnumite, teadete ja piltide abil. Kirjeldada detailselt oma terviseprobleemi, avada või lõpetada töövõimetuslehti, taotleda tervisetõendeid, pikendada retsepte. Kõik digiteenindusplatvormi kaudu tehtud pöördumised jõuavad kenasti perearstikeskuseni. Kui perearstikeskus on pöördumise üle vaadanud, võetakse sinuga vajadusel ühendust. Digiteenindusplatvormide kaudu saad oma perearstikeskusesse pöörduda ööpäev läbi, sealhulgas nädalavahetustel ning olenemata asukohast. Perearstikeskused tegelevad patsientide murede lahendamisega lahtioleku aegadel. Vastamise kiirus sõltub sellest, kui kriitiline on sinu tervisemure. Üheskoos leitakse parim lahendus sinu probleemi edasiseks käsitlemiseks. Olgu selleks vastuvõtule kutsumine, telefoni või e-kirja teel konsulteerimine ning vajadusel ka analüüsidele või uuringutele suunamine.